Political tensions in Mandai reached a boiling point on Sunday as BJP workers from the Mandai Mandal took the streets to protest a violent assault on State General Secretary Bipin Debbarma. The protesters organized a massive rally at the Mandai market premises, demanding the immediate arrest of the miscreants behind the attack. The attack occurred on the evening of February 14, shortly after Bipin Debbarma concluded a successful joining ceremony in Mandai. As he was traveling back to Agartala, his convoy was intercepted and targeted by unidentified attackers near Uday Khobra. Following the protest rally, a delegation led by Mandai Mandal President Abhijit Debbarma marched to the Mandai police station. A formal first information report was lodged against the suspected perpetrators. The party submitted a memorandum to the police authorities urging a swift and impartial investigation. Jotono dipor kaham, chini media person rokno belai belai hambai. Tini chwng Mandai mondolni wngwi chwng oro Mandai bazaro kaisa khaduma rally khlai laikha. Tamoni hinmale miya chini o Mandai bazaro chini Bharatiya Janata Party ni kaisa soba tongmani. O soba o prai 50 poribar ni 153 jon voter chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi, desh ni Pradhan Mantri ni samung tangmano hamjagwi, chini rajyo ni jonopriyo Mukhyamantri bini samung tangmano hamjagwi, chini Bharatiya Janata Party o dal bidal dol ni, bishesh khai Tipra Motha ni, Tipra Motha khai tongnai rok chini Bharatiya Janata Party o jogdan khlai. Kintu joto kisu thik wng thangkha, o jogdan sabha o koyek jona borok oro Tipra Motha hinwi sinijak, borok sinijak o jaga o. Je borok oro kisa banchal khainai mani, kintu borok oro khlai maliya. Aboni bagwi no borok jephuru chini Pradesh ni chini GS borom gwnang Doctor Bipin Debbarma je bo thangphuru Agartala je lam rwkha, lam rwma pore je Uday Khobra twi ba Rajchantai lama twi thangmani, o lama twi thangphuru bono je Uday Khobra ni aro bridge tong kaisa, bridge par wngwi aro Simlang hatai hinwi hinjago, a jaga o bono chopropnani chesta khlai. Borok it rok bai khitarkha, mane, wa rok bai khitarkha, obo hai khe khitarwi bini gari kasu naimano, kintu kasui maliya, bo par wng thangkha. Aboni bagwi belai abo uanamai sincha, karon hwnkhe chwng Tiprasa, Tiprasa kiching, Tiprasa amchaiyano obo hai jodi wngwi tongkha hwnkhe chwng bahai khe tonglainai. Tong kwthang tongmano jodi obo hai khlai tongkha hwnkhe abo belaino chaya. Aboni bagwino chwng tini obo hai khaduma rally khai. Karon obo chwng kuno rajnitik ni kokno san thangya tabuk kongko. Naidi, tini boro rajnitik ni wngwi boro phaikha, phaiwi oro soba paithakma jaga o le bektigoto ni bini no tamo sotro twikha ba borok. Rajnitik jaga tongnai, kintu nwng tini obo hai khe bono bekti babe jodi bono kebono jodi attack khaina naikha hwnkhe abo belaino chaya, abo haino chwng belai naisilo. Aboni bagwino chwng tini o jaga tini rally khaio. Obo hairok tang tong hwnwi chwng kha khaio, chwng Mandai mondol ni wngwi. Aboni bagwi chwng jotono no o tong kwchang tongnai rokno sana muchungo. Obo hairok jodi wngwi tongkha hwnkhe kintu obo hai borokno chwng sasti ma rwnai. Tamo obo hai wngte, wngte, wngte teibo bari thanai. Bwskango ADC ni je election tongo, o election o sabo painai, sabo paiya ba rajniti kok. Tamo chwngbo, chwng Bharatiya Janata Party chwngbo sao je bortomano Tipra Mothani je durniti wng tongmani, o durniti dolno chwng ADC ni je prosason tongnai rokno chwng bongno, je sorkar chalnai rokno chwng bongno norwi rohornai. O chini Bharatiya Janata Party ni obo kok. Karon obo hai durniti tini Tiprasa rok naidi. Kwbangma chini ADC amchai jara tongnai rok kuno kaisa subida maya, twi kwrwi, current kwrwi, hisabo lama himnani kwrwi, kuno borok khlai ri maya. Je khlaima jotono state government khlai tongo, ADC ni hoito kun phano khlai ri maya. Obo hai durniti, bongno durniti no chwng bo bai kuno bektigoto sotriya, ha? Chwng kuno bektigoto sotriya. Ang nwng bai birud wng mano. Birodhi dol hisabe ang nwng bai birodhi khaimano, birod khaimano, kintu nwng bai ang bektigoto sotro kuno kwrwi. Joto Tipra Motha khainai bai ani kuno bektigoto sotro kwrwi. Tongkhai bongni dol ni je niti, bongni dol ni je tabuk bortomane je samung choli tongmani abo belai chaya, abo durniti dol, o durniti dol no se chwng birod khaio. Nwng bai ang kunu bektigoto sotro kwrwi. Tabo je hamla jaga bole kebono sinimung sinigwi je narwk mankha. Actually khe miya horo ghotona wngmani pore chini dolni borokno no koyek jona chini dolni borokno phone khaio. Phone khai swngo borok kaisa threat rwma hai khaio je norok Mandai bazaro obo hai khe misil meeting khaile norok BJP phara phaina phaiya. Abo bini bektigoto bo bepari da sa na kebo da bono dagi abo bini bepar. Kintu chwng oro meeting khaimani misil khaimani nini bokhorogo tamo tungjakha ba? Nini bekti, rajnitik to aboni bektigoto ya bwle abo. Ar je sanai abo bini bektigoto ya. Tabo o ghotona kwrwngwi keboni mungwi FIR rok khaijak thana? FIR khaikhe chwng nichoi ma khainai, aini chwng aini saijo nanai. Karon abo bono tini khitana naio, bono buna naio, ani nogo bo wngmano, nini nogo bo wngmano, jekunu borok nogo wngmano. Oboni bagwi ain ni process no ain bo khwlainai, kintu borok tong kwchang tongna nangnai, amchaini borok joto kaham kwrwng khe tongna nangnai. Obo hai kheno chwng jehetu gonotontro democracy o tongo ba, democracy system no election wngnai, sobo painai pai abo gono debota chinta khainai. Ang bektigoto wngwi nwng pa painai bai sai, ang bo kaisa no vote rwnai, bobo kaisa no vote rwnai. Tini Maharaj Pradyot Kishore bobo kaisa no vote rwnai, ang sadharon borok khoroksa wngwi bo, ang bo o desh ni nagorik wngwi ang kaisa no vote rwnai. Jotoni vote kaisa ni vote rwnani bagwi kaisa no odhikar, kebo kwnwi ni odhikar kwrwi, kotor kolok phano wngthok kaisa no odhikar tongo. Aboni bagwi nwng tei khoroksa no threat rwnai, domki rwnai, nwng oro meeting khaikhe nwng pa painai ba, o sanai le sob ba. Ta khorok bwswkni mungwi khaijakha? Emne khorok bwswk khaijak khe bolte khoroktham mungwi chwng FIR khaikha. Jara obo hai samung bai jara jukto tongnai, borokno arrest khainani wngthung, chwng prosason tini bo dabi khaio, omo hai jara tong kwchang tongnai lukurokno chwng koyo je obo hai rok ta wngthung. This incident follows a string of recent clashes between the ruling party and the opposition supporters in the tribal belts. Reported by Malin from Mandai, Chini Khorang.